Elle s'appelait Camille. Grande, élancée, avec des cheveux châtains légèrement ondulés qui tombaient sur ses épaules. Et des yeux verts profonds, dans lesquels il y avait toujours quelque chose de caché. Elle savait paraître sincère au point qu'on ne doutait jamais d'elle. Son sourire était doux, chaleureux. C'est lui qui m'a fait croire, autrefois, que j'étais le seul. Nous avons vécu ensemble presque 15 ans. Nous avions 2 enfants, une maison en banlieue parisienne, des matins partagés où elle préparait le café pendant que j'emmenais les enfants à l'école. Des soirées où l'on riait, où l'on faisait des projets, où l'on parlait de l'avenir. De l'extérieur, une famille parfaite. Et moi, j'y croyais vraiment. Jusqu'au jour où tout a commencé à s'effondrer. C'est arrivé par hasard. Les enfants dormaient déjà. Camille était dans la salle de bain. Et moi, j'étais dans le salon, en train de regarder de vieilles photos sur mon ordinateur, juste par nostalgie, pour revoir notre passé. Les images défilaient, voyages, anniversaires, moments heureux. Et soudain, je me suis arrêté. Sur une photo prise des années auparavant, il y avait un homme. Je ne l'ai pas reconnu tout de suite. Puis ça m'est revenu. Julien, un ami de Camille, soi-disant. Mais ce n'était pas lui le problème. C'était sa montre. À son poignet, il portait la même montre. Ma montre. Celle que Camille m'avait offerte pour notre premier anniversaire. Au début, j'ai essayé de me convaincre que je me trompais, qu'elle était simplement par âge. Mais plus je regardais, plus c'était évident. Quelque chose s'est brisé en moi. J'ai commencé à parcourir les autres photos. Trop vite. Et j'ai vu encore plus. Eux deux, ensemble, trop proches. Ses regards à elle, son sourire à lui. Des gestes qui ne semblaient plus innocents. Les souvenirs sont revenus d'un coup. La tour Eiffel. Ce jour-là, elle nous avait emmenés tous les deux. Moi, je pensais que c'était étrange. Maintenant, je comprenais. C'était de la folie. Je suis resté assis dans le noir, incapable de bouger. 15 ans de vie, et peut-être que je n'avais jamais rien compris. Je ne lui ai rien dit ce soir-là, ni le lendemain. À la place, j'ai commencé à observer. Au début, c'était des détails. Elle gardait toujours son téléphone avec elle. Elle rentrait plus tard que d'habitude. Elle disait qu'elle était fatiguée, qu'elle avait du travail. Je me suis tu. Mais à l'intérieur, tout brûlait. Un jour, j'ai décidé de vérifier. Je lui ai dit que je partais en déplacement. J'ai fait ma valise. J'ai embrassé les enfants, et elle. Puis je suis parti, mais pas loin. Je suis revenu plus tard, et je suis resté à proximité de la maison. J'ai attendu, pendant des heures. Et puis, je l'ai vue. Elle est sortie, élégante, différente, comme si ce n'était pas la femme que je connaissais. Je l'ai suivie. Mon cœur battait si fort que j'avais du mal à respirer. Elle est entrée dans un petit hôtel au centre-ville. Je suis entré quelques minutes après. Et là, dans le hall, je l'ai vue. Julien. Il l'a prise dans ses bras comme si c'était naturel. Et elle ne l'a pas repoussée. Ils sont montés ensemble. Je suis resté figé, mais je les ai suivis. Je ne sais pas pourquoi. Peut-être que j'avais besoin d'une preuve finale. Peut-être que j'espérais encore me tromper. Je suis monté à leur étage. Et quand la porte de leur chambre s'est fermée, je me suis approché. J'ai frappé. Quelques secondes plus tard, la porte s'est ouverte. Et j'ai tout vu. Son visage, lui derrière, leur proximité, impossible à nier. Le monde s'est arrêté. Après ça, il n'y a pas eu de cris, pas de scène, juste le vide. Notre mariage s'est terminé ce jour-là. 15 ans, détruits en un instant, même si en réalité, tout s'était déjà brisé bien avant. Je suis parti. Pour les enfants, on a essayé de rester correct. Mais quelque chose en moi
c'est définitivement cassé. Parfois je me demande combien de mensonges il y avait dans notre vie, et le pire, est-ce qu'il y avait au moins quelque chose de vrai? Tout a commencé avec un simple cadeau, une montre, qui n'était pas un symbole d'amour, mais une preuve de trahison.